Bawi Khrih ah dawtmi u le nau hna, nan dihlak cungah Bawipa nih daihnak, damnak, hnangamnak thluachuah zah in pe cio seh tiah thla kan campiak hna. Nihin kan nubupi nih kan thimpiami voikhatnak Baibal chungin thazaang lakṭi kan duhmi hna cu Deuteronomy dal 30 cang 19 in 20 tiang a si lai. Nannih hmaiah nunnak le thihnak, thluachuahnak le chiatsernak ka chiah kha a hngaltu ah nihin ah van le vawlei kha ka kawh hna. Cucaah nunnak kha i thim tuah u, nanmah le nan tefa hna nih nan nun nakhnga. Bawipa nan Pathian kha daw u law a aw kha ngai tuah u. Amah lei ah i bet tuah u, zeitintiah mah cucu nannih ca nunnak le nunsaunak a si. Bawipa nih nan pupa Abraham, Isak le Jakob sinah pek awk in chiah a sermi ram chungah khan nan um nakhnga nunnak kha i thim deuh u, tiah a ti. Bawipa bia a si. Nan nunnak hnga nunnak kha i thim tuah u timi tlangtar in ruahṭi kan duh hna. Pathian nih amah muikeng a sermi minung Adam sinah thimnak nawl a pekmi chungin Adam le Eve nih Eden dum chungah zeidah an rak thim? Pathian nih annih hmai ah nunnak le thihnak, thluachuahnak le chiatsernak a rak chiah i annih nih thimnak an pal caah sermi minung vialte Pathian hmaiah misual ah kan cang dih ti kha pakhatnak ah chim kan duh hna. Pahnihnak ah Pathian nih a thimmi Israel mi hna kha nawlbia a pek hna tikah cu nawlbia chungah nawlbia pahra i a hmasa bik nawlbia cu zeidah a si i zumhawktlak Israel mi hna nih mah nawlbia ngai awkah zeitindah an rak i thim timi hi ruahṭi kan duh hna. Pathian nih keimah cu Bawipa nan Pathian Izipt ram sal sinak chungin an chuahpitu kha ka si tiah Israel mi kha a ti hna. Deuteronomy dal nga cangruk chungah kan hmuh khawhmi a si. BC 1513 kum ah Israel mi hna nih Izipt ram sal sinak in khuaruahhar in an luat caah mah bia hna cu zum lo awk zeihmanh a um lomi a si. Nawlbia pahra i a hmasa bik nawlbia ah Pathian nih amah aiawh in bia a chimtu Moses kha hmang in keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo tiah a ti hna. Khacan lio ah Israel mi hna nih mah nawlbia ngaih kha an rak i thim i Pathian kha an rak bia. Cuticun annih nih Pathian kha zeihmanh ngan loin lungtho tein an rak biak ti kha Exodus 20 chungah kan hmuh khawhmi a si. Pathumnak ah Moses nih Israel mi hna kha zei i thim awk dah a chim hna i nihin ah kannih nih zei thim dah dah kan tuah lai ti hi ruahṭi kan duh hna. Kum 40 tluk a rauh hnu ah Israel mi hna kha an i thim dingmi kongah Moses nih fakpi in ralrin a pek hna tikah nihin kan relmi Baibal chungah nannih hmai ah nunnak le thihnak, thluachuahnak le chiatsernak ka chiah kha a hngaltu ah nihin ah van le vawlei kha ka kawh hna. Cucaah nunnak kha i thim tuah u, nanmah le nan tefa hna nih nan nun nakhnga, tiah a ti. Cu bantukin nihin ah kannih zong thimnak kan tuah khawhmi a si. Zungzal nunnak kha i ruahchan in Pathian kha zumhawktlak tein biak ding asiloah Pathian nawl ngai lo ruangah a chuakmi harnak hna in ding kha kan i thim khawhmi a si. Zeidah nai thim lai? Palina Joshua nih zeidah a rak i thim i zei ṭhatnak dah a hmuh ti hi ruahṭi kan duh hna. Joshua nih a thih hlan ah Israel mi kha an miphun ning in hmual ngei ngai in bia a rak forh hna. Bawipa bia kha nan duh lo ahcun nihin ah hin nan bia ding cu i thim tuah u. Tiva ral khatlei ram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw asiloah an ram nan umnak mi Amor mi hna pathian hna hi dik a rak ti hna tikah a innchungkhar he pehtlai in hitihin a chim. Keimah le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai tiah Pathian biak ding kha a rak thim hna. Ti hi Joshua dal 24 cang 15 chungah kan hmuh khawhmi a si. Sam chungah mi ṭhalo hna khuakhannak ah a tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan an ruat ee a ti. Miṭhalo hna khuakhan ah aa tel lomi hna, Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi hna cu thluachuahmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah a si. Cu mi hna cu zeitindah a peh rih ti si ahcun. Tiva kam ah a khomi thingkung a can hman tein a thei a tlai i a hnah a awi bal lomi bantuk an si ee, a ti. Dawtmi u le nau hna, zei bantuk in dah nifa kan nunnak hi kan liamter ti hi i check ṭhan cio u sih. Nihin kan relmi gospel chungah Bawi Jesuh nih ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun mah zawnruahnak kha a ngol lai i nifate in nan vailam kha nan i puh lai i nan ka zul lai. Zeicahtiah mah himnak lawng a ruatmi cu an nunnak kha a sung lai. Sihmanhsehlaw keimah ruangah an nunnak a sungmi cu khamhnak kha a hmu lai. Mi pakhatkhat nih vawlei hi a dihlak in co sehlaw amah cu lotlo ṭung sehlaw asiloah rawkral ṭung sehlaw zeital a miak hnga maw? Miak hlah a ti. Hrilhfiah ding pakhat hmanh a um lo. A fiang ngaimi a si. Hi vawlei pumpi hi kan co hmanh ah cu nih cun zungzal nunnak hi kan nunnak taktak hi a caw kho lai lo ti hi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi kan ngeih lawng ah zungzal nunnak cu kan co kho lai. Amah hi kan zulh i a nawlbia kan ngai i nifa kan nunnak ah amah he ṭemh-innak in cuticun kan nun ahcun zungzal nunnak cu kan co khawh dingmi a si ti kha gospel chungah kan hmuhmi a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin kan nunnak ah nifa kan nunnak ah kan hmai ah nunnak le thihnak thluachuahnak le vanchiatnak um pengmi a si caah hin kan tlangtar bantukin Bawi Khrih ah kan nunnak hnga amah he kan umṭi khawh nakhnga Bawipa kan Pathian kha daw u silaw nifa tein a aw kha ngai u silaw amah lei ah i bia tuah u sih, zeicahtiah cucu kan caah nunnak le nun saunak a si. RVA a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah za in pe cio hna seh. Amen.